Konsellu Ministru aprova projetu rezolusaun governu kona-ba nomeasaun membru Konsellu Jerál Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Konsellu Ministru hala'o enkontru iha Palásiu Governu Dili, kuarta-feira semana ne'e. Ministru Prezidensiál Konsellu Ministru Fidelis Manuel Leite Magalhães hateten, Konsellu Ministru deside nomeia Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu, Armindo Maia, ninia lejítimu reprezenta governu nu'udar membru Konsellu Jerál UNTL. Hato'o husi ministru, maibé ida-ne'e hanesan ratifikasaun ida, husi aprovasaun husi Konsellu de Ministrus, ba desizaun, deliberasaun ne'ebé maka halo tiha ona husi Konsellu Jerál UNTL. Konsellu Jerál UNTL, kuandu lalais ne'e halo desizaun ida, atu bele hodi nomeia. Hodi nomeia señór Padre Acácio Domingos de Castro, señór José António Gusmão Guterres, señór João Batista Fernando Alves, no mós husi reprezentante governu nian, ohin nomeia señór Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu. Entaun, hodi ne'e, ita fiar katak kompozisaun foun sei bele kontribui hodi halo akompañamentu di'ak liután ba ita-ninia esforsu sira atu hadi'a liután UNTL ninia performance. Hanesan universidade númeru, ou prestijiada ida, instituisaun prestijiada ida de ensinu superiór iha ita-nia rai, i instituisaun públika ida. Aleinde ne'e, nomeia mós João Batista Fernando Alves nu'udar Prezidente Konsellu Jerál UNTL, no membru Konsellu Jerál UNTL rua, Padre Acácio Domingos de Castro, no Doutór José António Gusmão Guterres. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.